Diskusi rapat. Jadi jroh that nyan ka lheueh lôn simak-simak haba daripada syedara geutanyoe bandum, bansa geutanyoe bansa Aceh nyang mantong meuseutia keu peukara buet peujuangan sinambong daripada indatu teuh. Ya kheun wali, ureuëng pike peukara meurdehka meulalui beudé, nyan ureuëng bangai-bangai bandum kheun wali. Uroe nyoe nyang peureulée tapahami beusama, bék gagal paham. Ban hana beutôi bak tanyoe seolah-olah ka hana beutôi lé bansa Aceh. Memang tanyoe bansa Aceh. Ateueh nan meulawan Indonesia, ateueh nan tatuntut keu keadilan untuk bansa Aceh, nyoe saboh usaha teuh. Ka teuntée dumpeue-dumpeue peureulée usaha. Padahai peue hasil bak droe teuh, dumpeue bak droe Adam deh kon tanikmati keudroe teuh. Nyan, hana tateumé nikmati keudroe teuh. Nyan bahkan ureuëng nyang di sampéng PT-PT nyan hana geuteumé nikmati hasil nyang na dalam muka bumoe Aceh. Bismillahirrahmanirrahim. Diskusi rapat. Jadi jroh that nyan ka lheueh lôn simak-simak haba daripada syedara geutanyoe bandum, bansa geutanyoe bansa Aceh nyang mantong meuseutia keu peukara buet peujuangan sinambong daripada indatu teuh. Bak lôn rasa nyoe ka jroh that geutanyoe, leubeh-leubeh uroe nyoe ka le aplikasi nyang geutanyoe ngui bandum-bandum. Dalam aplikasi nyan na kheueh jeuet tapeugah mantong teuntang peukara nasional Aceh. Nyan ban ka. Bak lôn rasa nyan jroh that, dan cit beumé lom ureuëng geutanyoe nyang Ka meututob mic nyan Teungku Berita Aceh. Berita Aceh tutob mic nyan. Ka meututob mic nyan. What education? Jroh, jroh. Lanjut, lanjut. Karena meunoe, meunyoe kon geutanyoe nyang seumike teuntang peukara nasional Aceh nyoe, hana bansa laén nyang jak seumike teuntang peukara nasional Aceh. Jinoe meunoe meunurot lôn pike deungon seucara pikeran lôn lah, nyan ban ka. Karena geutanyoe uroe nyoe jeuet tapeugah le that cara-cara untuk jeuet tacok meurdehka. Leubeh-leubeh 198 boh cara jeuet tangui deungon seucara hana tamuprang, deungon seucara non-violent tapeugah. Nyoe lôn lakée meu'ah, miseue peukara beudé tapeugah dalam media-media lagée nyoe, bak lôn rasa hana gét, karena jeuet tapeugah media nyoe macam-macam. Cuma hana bermasalah. Bék lé neukoh, 'oh treuk barô neukoh. Ya, watée lôn peugah, habéh lôn peugah haba barô neukoh. Karena meunoe tapeugah, nyan meunyoe kheun wali, nyoe pih bék neupeubeungéh droe keu lôn treuk. Nyoe kheun wali, ureuëng pike peukara meurdehka meulalui beudé, nyan ureuëng bangai-bangai bandum kheun wali. Nyan, dan teubukti mantong na video geuh nyan sampai na. Apabila geutanyoe keuneuk cok meurdehka meulalui beudé, nyan ureuëng han keumah pike keu meurdehka, maka geupeugah lé wali, sentimen cara seumike lé beuna dalam ulée geutanyoe ureuëng Aceh bandum, teumasok lôn, teumasok ureuëng-ureuëng droen nyan, le that payah tameurunoe ilée bandum teuntang peukara nasional Aceh. Maka pakon wali hana geuyue muprang masa thon 1976, nyoe keuh punca bék sampai lheueh geujok beudé singoh bansa habéh, habéh nyan musoh, meunyoe peukara musoh peue tapeugah man, peue tameucukon man, ka teubukti baroesa 30 thon. Gak Berita Aceh. Ureuëng muprang lam uteuen neugara ju, tapi akhé jih peue nyang bansa rasa ureuëng. Peunan nyang bansa rasa malah neukira aju. Oke, jinoe tapeutamong keu Cik Umar ilée, kiban tanggapan jih, kongsi pendapat. Tamong Cik Umar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teungku Hanif, kita kembali lom keu Abu Syik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, nyang berbicara tentang masalah cerita lagée bunoe bahwa prang nyan jeuet tôb buku ju cit ka hana. Cit ka hana. Karena prang nyoe kon lagée ureuëng balek teulapak tangan. Jadi, peukara berbicara Aceh merdeka, meunyoe mantong gadôh rasa peucaya seusama bansa, nyan juga hana peue cit. Jadi, gadoh tapeusalah, po nyoe duek hana beutôi, po jéh duek hana beutôi. Jadi, soe cit nyang peureulée beutôi? Nyang peureulée keuneuk peugah, peujuangan nyoe hana geuyue seutôt ureuëng. Dak Wali juga nyang geupeugah lagée nyan, geuyue seutôt peujuangan. Nah, peujuangan dikumandoi lé sidroe ureuëng. Peujuangan dikumandoi lé ureuëng. Uroe nyoe, nyang peureulée tapahami beusama, bék gagal paham. Ban hana beutôi bak tanyoe seolah-olah ka hana beutôi lé bansa Aceh. Memang tanyoe bansa Aceh. Oh, uroe nyoe na komando nyang mantong na Muzakir Manaf. Oh, hana beutôi. Bék deungon sifeuet geutanyoe nyang hana beutôi. Taajak ureuëng laén peue jitem patéh lagée tanyoe peugah hana beutôi. Bék ban hana beutôi bak tanyoe ka tacaci laju, pajan tateumé peugét nanggroe. Meunyoe nyoe nyang gohlom ék tapahami. Nah, nyang keudua peumangku wali nanggroe. Inoe na Malik Makmun. Juga bila nyan hana sesuai dengan harapan rakyat Aceh, pakon han tabeudôh bersama ureuëng nyoe tajak keudeh. Pajek hai tem beudôh lé ureuëng watée keuneuk jak keudeh. Oh, yo keu idrop, yo keu maté. Meunyoe yo keu maté, bék berbicara masalah merdeka, berbicara masalah laén. Oh, yo keu maté, bék berbicara masalah perjuangan, karena perjuangan nyoe na pengorbanan. Jadi lôn rasa nyan sagai, bék na bahasa po nyoe hana beutôi, po jih hana beutôi. Nyang hana beutôi, caci peubeutôi. Taklarifikasi. Karena Aceh nyoe kon atra GAM. Aceh nyoe kon atra Partai Aceh. Aceh nyoe kon atra PNA. Jadi hana peureulée tasalah awaknyan. Aceh nyoe atra bansa droe teuh. Aceh nyoe atra ureuëng Aceh. Teumasuk geutanyoe nyang na di sinoe nyoe beurhak. Meunyoe memang geutanyoe peugah nyoe beutôi, cuba ajak bék tapeugah ureuëng laén, keuluwarga lé tajak item seutôt geutanyoe. Meunyoe keuluwarga gohlom item seutôt geutanyoe, kiban cara keuneuk tapeugah geutanyoe ureuëng nyang jeuet tapeugét ureuëng laén? Meukeuluwarga droe mantong han item tarek. Jadi hana peureulée dalam peukara peujuangan nyoe saling menyalahkan ateueh nama keu bansa droe. Oh, meurasa hana beutôi lagée peugah meunoe cit mantong. Pajan takeuneuk jak? Ilôn juga siap. Ilôn pih na pat di kawasan Lhok Sungai. Siap. Teutapi pat nyang hana beutôi beujeulaih. Bék gara-gara han trok hôi pribadi ka hana teupeue juga itu salah. Maka peukara Aceh, atra ureuëng Aceh, peukara peujuangan Aceh hana geuyue seutôt ureuëng. Hana peureulée tapeusalah si A, hana peureulée salah si B. Lôn rasa 'oh nan mantong ilée, lôn kembalikan kepada host untuk geuklarifikasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi nyoe lôn peureulée tanggapi nyoe lôn tuan Teungku Hanif. Ci neutanggapi Teungku Hanif. Kiban pandangan droeneuh? Ateueh baru tajok keu Singa Patrol. Jroh, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Seuleupéh na nyang beutôi cit lagée Teungku Umar peugah, arti jih bék tanyoe bak dasar dulu. Wajéb bak dasar peureulée ék lôn peugah peukara adak alasan bunoe. Nyan cuba saban-saban tabaca balek peukara adak alasan. Beutôi lagée na komen saboh nyang gét, arti jih peue? Meuseu tanyoe ka treb lam salah, ka meurasa beutôi. Padahai hana beutôi, ka meurasa beutôi, karena ka treb salah. Karena perjuangan Aceh Merdeka tujuan peudong hukum Allah di bumoe Aceh. Peue dalilah seperti jih nanggroe ka merdeka, dan ka pernah na nanggroe. Seunambong perjuangan. Jadi, meuseu ka tateupeue peukara alasan, nyoe mah cakap lôn peugah, teurimong peurintah bak musoh nyang ka meulanggeh ngon peukara alasan Aceh Merdeka. Sebeutôi jih lôn yakin apabila hai manusia nyoe meuubah-ubah. Miseue nyoe lôn peugah, lôn hana beungèh secara pribadi ngon Mualem dan ngon beurangkasoe mantong nyang na neuduek dalam sistem Indonesia di bumoe Aceh. Miseue nyan meurasa beutôi bak ureueng nyan, silakan keujak. Tapi miseue tawoe bak dasar peukara alasan Aceh Merdeka nyan ka salah. Kon meunurot lôn salah nyan, meunurot peukara alasan Aceh Merdeka. Nyang paling penting, inan dasar peukara Aceh Merdeka. Jadi, uroe nyoe, miseue nyan ka tateupeue salah. Miseue tapeugah beudé kali goh dum na lah beudé, beudé, beudé brôk. Nyang kana hasil seulama seukian thon bak ureueng nyang tagok-tagok. Bloe lé meuteutém. Oh, meurasa nyan salah, keubah keudéh nyang buet nyan. Nyoe payah woe bak dasar, woe bu tuntut merdeka. Meuseu nanggroe merdeka, geuhnyan mampu dan na hak geuduek inan, silakan. Meuseu dipiléh rakyat. Dipiléh dengan secara beutôi-beutôi demokrasi. Meunurot hukum Aceh. Kon meunurot paksa. Nyoe nyang teujadi di Aceh, nyoe nyang kon ureueng droe Aceh leubeh teupeu. Neuduek uroe nyoe nyang di Aceh, nyoe bak hana mangat. Kiban makna mangat? Hai jameun gobnyan lah uteuen, gobnyan panglima, gobnyan lah beurhak. Kon lagèe nyan. Wali hana pernah geumeungaku droe sibagoe wali. Geutanyoe peue keunan wali. Keu gobnyan. Han geubri ikot droe, geuikot geunaréh peujuangan. Iba geubah bak peukara ada alasan Aceh Merdeka. Nyoe sebeutôi jih tanyoe beumuphom. Meuseu geutem beurai jih ureueng-ureueng nyang kana sen meulalui peujuangan tapeugah. Hah? Hai 5 thon geuduek inan, dum péng. Padum gaji nyan sibuleuen. Geucok péng nyan geubloe ata meukoh, ata kali meukoh keu jeuet, memang beutôi-beutôi. Nyoe lôn kuteubiet dari inan, nyoe miseue lah tapeugah haba bangai, atawa haba paneuk nyang leubeh muphom. Jok péng beuti bloe nyang teubiet luwa. Peunyata ju. Nyoe geutanyoe kai peungeut. Tingkat nyan narit geupeuteubiet sikrek nyan ka meuteupeu. Nyoe hana mantong golah ata salah nyan meutu'oh beutôi. Meutu'oh moh singki nyan beutôi. Jak tuntut. Hana lé moh nyan teungku. Nyoe ka luwah ba fitnah hai lôn. Meuseu hana patéh neutanyong bak ureueng nyang sangkot langsong. Soe? Nur Juli. Soe? Tiar Abdullah. Hana lé moh nyan, kon saboh surat agreement. Uroe nyoe payah tapike, lagèe lôn peugah bunoe, langkah-langkah, usaha-usaha dan doa-doa untuk Aceh nyan merdeka. Meuseu merdeka ngon beudé lôn hana setuju. Lôn, nyoe pribadi hana setuju. Padahai lôn kai luwa. Mangat lôn peuék ju, lôn peuseumangat ureueng droeneuh, haya ju. Prang nyan cit meulukat bak ureueng Aceh. Meulukat bagi ureueng muprang, bagi muprang teuga geueng geuh. Nyang maté syahid. Nyang maté syahid, nyoe sayang nyoe. Prang seubeutôi jih nyang paleng teuga phon, prang ideologi. Meuseu lam ulèe tanyoe ka meutanam ideologi Aceh Merdeka, maka han tateurimong peurintah bak Jawa, bak musoh. Saboh. Meuseu tanyoe ka na ideologi beutôi-beutôi Aceh Merdeka, han tatem jak meudahong ngon mirah tiun bak 5 thon sigoe. Han maté teuma hana tajak guna. Daleh jok péng 100 ribèe na antri tanyoe meusijeuem. Siuroe gadôh bu 100 ribèe jok péng. Nyoe lakèe meu'ah. Prang keudua peue prang? Prang ekonomi. Nyoe prang nyang teuga. Meuseu seunjata nyan ka geutuléh lé wali. Prang seuneulheueh seunjata. Meuseu tamuprang na lagèe nanggroe, nanggroe teuh hana mampu. Paleng-paleng keu lagèe jameun, tum dua nyoe bunoe plueng udeh. Padahai taprang. Tanyoe na hak untuk peutheun droe ngon beudé. Nyan na hak, hak ngon wajéb beda. Lagèe cerita hak pemilu bunoe, kon wajéb pemilu. Hak deh. Tateurimong jeuet, han jeuet. Sabab hana ijak awak Jawa deh, awak bak Pulo Jawa atawa awak Batak, itamong u Aceh, ijak daftar droe sibagoe tim nyoe tim jéh, sehingga jeuet ipeugah pemilu. Ureueng tanyoe nyang tem, jak daftar droe keunan. Ka takheun ju 1000 droe hanjeuet ureueng nyang berkecimpung lam bidang nyan. Teuma rakyat Aceh, dumna, nyang keudroe beusada, muphom peukara adalah saja mereka. Jinoe neupike, minyeuk bak bumoe Aceh. Gèh bak bumoe Aceh. Yub tapak, tapak tanyoe duek di Aceh lah, lôn inoe ka i Denmark. Minyeuk ngon gèh nyan meuhai dan payah antri. Gèh 3 kilo nyan payah geuantri. Soe na tamong Malaya dan na ureueng Malaya inoe. Di Malaya hana minyeuk. Tapi ié nyan jibuka kran pat ureueng keupat jih ka gleh. Nyan tanda nanggroe hana jajah lé. Di Aceh nyan minyeuk bak tanyoe ureueng Lhokseumawe keudroe, gèh nyan payah bloe, payah antri. Yum nyang hana sesuai, leubeh meuhai gèh nyang na di Aceh nyang bak sumber jiteubiet gèh ngon gèh nyang na di nanggroe laén nyang hana gèh. Pakon nyan mandum? Karena na sistem penjajah di Aceh. Beutôi jih ureueng tanyoe, ureueng beutôi-beutôi galak merdeka. Geutem muprang, geuprang sabilillah, geutem maté syahid. Tapi mandum diikat deungon sistem kezaliman, nakeuh sistem geureuda Pancasila. Meunurot huköm Pancasila, tanyoe na hak merdeka. Pat ituléh, kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa dan penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan peri kemanusiaan dan peri keadilan. Mungkin lôn yakin geutanyoe mandum tateupeue nyan. Arti payah tabu. Kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa. Aceh nyoe nyoe na saboh bangsa, jiôh sigohlom na Indonesia. Pat bukti? Le sejarah-sejarah. Dan saboh surat nyang tuléh, peue surat? Surat peunyata prang bak Belanda bak 26 Maret 1873. Arti jih peue? Jiôh sigohlom na Indonesia, ka na nanggroe Aceh. Arti jih na hak merdeka. Penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan peri kemanusiaan dan peri keadilan. Nyang ikheun penjajah nyang tok. Tanyoe bangsa Aceh hana penjajah. Cukup mulia ureueng Aceh beutôi jih. Nyang penjajah nyang keu awaknyan, awak Indonesia. Dan watèe tanyoe tatuntut hak keadilan, ikirém meusén prang u Aceh ipoh tanyoe. Dan icok harta tanyoe. Dan entah uroe nyoe meutai ipoh bangsa Aceh, tapi kon meudeh lé, kon lagèe sistem awak. Bahkan karena Aceh ka 8 thôn donya. Karena Aceh teungoh iteupông lé donya. Nyoe peureulèe tateupeue. Uroe nyoe nyang peureulèe ureueng tem usaha untuk merdeka dan meudoa. Ureueng tem usaha dan meudoa untuk Aceh bagaih merdeka. Soe? Nyoe keuh tanyoe nyang po Aceh nyoe nyang suah usaha. Peue dalam, peue luwa nanggroe. Meuteuna geugrak di dalam. Tabantu tanyoe di luwa nanggroe, takirém beulanja ubé mampu dan tanyoe di luwa pih beuaktif. Nyang lagèe Abu Syik, lôn sangat terima kasih. Lôn harap di Kanada nyan beuaktif, beudeuh lah demo-demo inan. Tamong dalam kantô Amerika, di bak kantô PBB. Peugah peue-peue nyang jeuet. Ateueh nan meulawan Indonesia, ateueh nan tatuntut keu keadilan untuk bangsa Aceh, nyoe saboh usaha dan doa. Ka teuntèe dumpeue-dumpeue buet peureulèe usaha dan doa. Meuseu memang ureueng Aceh heuet geuthik keu peukara beudé. Kon lagèe cara awai lé, dan kon beudé awai lé tabloe. Nyang mungken kon inoe tabahas nyan. Payah na room khusus untuk bahas lam peukara teknik keureuja. Nyang ka teuntèe ureueng nanggroe-groe nyang muphom bideueng nyan. Karena tanyoe macam-macam bideueng, masing-masing jeuet tacok, peue mampu tanyoe. Alhamdulillah, uroe nyoe ka na respon tentang pelanggaran HAM uleh presiden awaknyan. Tinggai tu ureueng tausaha deungon saban. Nyoe momen nyang gèt that ya itu. Peue momen? 26 Maret. Yue tarek maklumat prang bak Belanda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meuseu maklumat prang ditarek di Belanda, otomatis Aceh merdeka. Karena saboh-saboh nanggroe han ék diprang, iteubiet ureueng prang nyan, maka merdeka nanggroe. Nyoe 26 Maret. Taharap beumandum bangsa Aceh beuaktif untuk geupeugöt aksi, yue cabot maklumat prang bak Belanda. Gèt meunan teungku-teungku meutuwah bahagia asoe syeuruga, lôn lakèe meu'ah leubeh dan kureueng, lôn pih payah lakèe idin. Insya Allah bak watèe laén tameusapat lom. Nyang penting nyoe mandum geutanyoe suah aktif untuk usaha dan tameudoa Aceh nyan bagaih seuleusoe. Terima kasih, lôn akhé kalam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Insya Allah nanggroe Aceh merdeka, merdeka, merdeka. Waalaikumsalam. Insya Allah. Amin. Jadi kiban pandangan droeneuh Abu Syik sigohlom tajok bak Singa Pasè dan Teungku Arif? Pandangan lôn kiban nyan keuh pandangan lôn saban lagèe haba Teungku Anis cit. Nyan, tanyoe bèk tangok-ngok keunan. Nyan, tanyoe bèk tajak ikot-ikot peue nyang ka jipeulaku meunan cit. Hana geuyue ikot ureueng, geuyue ikot peujuangan indatu teuh toh peujuangan Aceh, nyan keuh nyan taikot. Nyan bék geutanyoe tajak ikot ureuëng, kareuna ureuëng nyan gohlom teuntée. Nyan gohlom teuntée dimaju dalam peujuangan Aceh. Dan maklumat inoe nyang ka lheueh takalon nyata, peue nyang ka geupeulaku, keunyataan meuzalimi ateueh bansa dan meupeulikot Aceh meurdehka. Nyoe nyang ka teujadi jinoe di nanggroe Aceh. Hana salah memang peue nyang geupeugah lé Teungku Anis. Nyan cit ka nyata jinoe. Ureuëng Aceh ibarat na Aceh hak duek sagai, hana hak milék ureuëng Aceh. Ya, ureuëng Aceh geutanyoe, bansa Aceh geutanyoe, adak na tanoh geuh ubé-ubé raya, nyang namun bansa Aceh nyan hana hak milék. Toh hana hak milék lôn peugah. Nyang bah pih na surat, na sertifikat, na segala macam, nyang namun ureuëng Aceh nyan hana hak milék tanoh nyan. Pakon hana hak milék? Andai saja bansa Aceh na hak milék bak tanoh geuduek nyan, maka asoe nyang na dalam muka bumoe Aceh nyan milék droe teuh. Dan pakon tajak jok keu gob? Inoe hasil lam bumoe Aceh jinoe tajak jok keu gob. Nyan dikeubah ateueh ék-ék minyeuk keu geutanyoe. Nyoe, peue nyang ka beulaku di nanggroe Aceh? Ka nyoe ilée, inoe sot minyeuk pakiban dipeuék, sot gas kiban dipeuék, padahai peue hasil bak droe teuh, dumpeue bak droe Adam deh kon tanikmati keudroe teuh. Nyan, hana tateumé nikmati keudroe teuh. Nyan bahkan ureuëng nyang di sampéng PT-PT nyan hana geuteumé nikmati hasil nyang na dalam muka bumoe Aceh. Kareuna pakon? Gatai droe teuh ka tajak garo dan ka tayue garo bak gob, kon tagaro keudroe teuh. Nyang adak meusang tagaro keudroe teuh, meupurée dan meukurab tapeubat keudroe teuh. Nyoe tayue garo bak gob. Purée geutanyoe, kurab geutanyoe tayue jak garo bak gob. Nah, i gob hana mungken jak peubat kurab geutanyoe. Ha, kareuna geutanyoe nyang meukurab, han mungken jak boh ubat kurab keu geutanyoe. Nyoe keuh meunoe. Nyan neusambong lé ureuëng droeneuh.